Wangalizi watukufu wa RTMC, ACMC wala Farantsa, ni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Usiku wa leo unu, runde bahati yulahiki harumwa ze plateau za RTMC na ACMC, ye waziri mzamani, mbinga harumwa ze mbinga za opposition ha makati yanu hosoni mwe régime ya Azali Assoumani, na ndi mwananyasi Yusuf Bwana. Handani rimparao harumwa ze plateau zahatru harumwa mpango unu Grand Entretien. Nge heki ada yahe omwendeleo wa mpango watru unu, si unika mdru ikao halalikiwa harumwa mpango unu yadjonese mbapvi ye waziri Yusuf Bwana we mdru hindrini, pvatsina djeta indji, ili wa Komori wamdjuwe, haukaya wendji wahao ngwatsomdjuwa he siasa, sha mkinisha ngapvo zindru djina, wa Komori watsozidjuwa. Tafadhali. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم. Nyi Muislamu mnidjuwao na nyi mtsonidjuwa. Amani yaho binadamu wontsi pia. Insha Allah. Bon, ntsina ndrongo mfikiri za tsatsa ya bese izo wandru watsozidjuwa ndeze aibu, na izo ntsina uzamba pvanu. Eze aibu zahangu ntsina udjuwa nizambe. Aka hena sanko omba dua mi homba Mwenyezi Mungu anisitiri ze aibu zahangu. Eka ngami namba ndrongo ndjema ya hamba tsiambiwa wa Komori. Sha unu mpando upande wa heshelezi zana. Eka ngami namba ndrongo ndjema nafanya, Waislamu wadjuwa. Ama kabla nitsaka mndru wa siasa, hata pvaha ndjaparo kubali ka mi mndru wa siasa, sha mi kubali ka mi mndru ufanyo siasa, au tsi sharti ke mi professionnel wahayo. Mi tsi professionnel wa politique, mi mndru ni. Ama udjizi tale, tsi udjizi djome. Wa eze ndrongo zinu sha mi mndru, ndjodjuwa za, katsi dwandza nifanye mba udjewiri ndjiwaze sa wanu wakomo ka mi intellectuel, sa wanu wana mama intellectuel, kaina apvira harumwa ze académie scientifique za kidunia, wambwa muthaqaf, intellectuel, apvo mi mndru aliyo, tsifanya sharia sha kisilamu, na ka sha, shitso sha kisilamu. Wanga woko wamba droit positif, mi ndjaparo kubali ka yo positif. Yo droit négatif, e positif nda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waeshe. Apvo mi fundi, mi somesa, mi, finalement, ndjihundru harumwa inspection générale ya orienter mafundi ne. Yo nde hazi ya kisirikali nifanyao, sha mi fundi wa dini, ne swala subuhi mi somesa darasa. Wakati mi ukana darasa baina al-maghribi wal ishai, wakati zo djo uvutiha, selon wakati. Udjo ufanyisa muhadhara, mi fundi, mi usomesa harumwa madrasa za kisilamu, watsina mshahara, sha mi usomesa dini ya kisilamu. Mi udjo kana mipango ya radio, ya usomesa uhayati, ya onesa mbapvi ya administration, ya onesa mbapvi ya dini, sira Mtrume swalla sallam. Sha mi handza nido actualiser, nido loza mbapvi ye Uislamu watru ne maendeleo yaho wakati, ili nionese ka Uislamu utsanga harumwa ustaarabu wa dunia wa uswila pvaha, harumwa ze domaine pia, sho Uislamu utrende tsandziha harumwa décentralisation, shiyo sha bahthi, recherche ya Waislamu wakati sampaji. Tsionesa apvo tsika utraité décentralisation. Ne apvo Mngu aipvendza apvo ze commune zindji apvo tsishindi, harumwa isho shontsi pia, haina mbandrongo nandzi apvo tsishindi tsionesa ukaya kapvatsi mbandrongo owazungu watrende yo Usilamu. Pvenge wahundre shabaha ya utrenda wazirasimishe, wazitriye harumwa ze programme za msomo, wazi, sho Usilamu, alhamdulillah, watrende harumwa ze ndrongo zo pia, ili ronese ke dini ya kisilamu, inu dini madani, dini ya kisosiali, dini ya ki, idungana une hena zamani, hena wakati, watsina violence, watsina uguguru, tsoka wontsi pia. Bon, madelo amba, bon, tsidja mdjihundro harumwa uhayati wa kisiasa wahe ntsi daima, ghalibu ya hezi nyakati mi tsodjihundra harumwa ya opposition. Tsodjihundra harumwa opposition, paro djonda mwa katwa katina ka damina Abdul Wahab, apvo rika maopoza, para, kidjaka lazimu kaila ye sirikali ya union ya mdjidjengo ila opposition, sha idjihundru, kila heli yo aka, hasibabu de haki, djihundru mi na mze Albaki contre ya Azali, yo toujours opposition, hata makati pia Mwinyi Baraka, nani. Pvenge, zabari niko djihundra iho, ndo tsahe hako pvahanu iliyo. She karidjwandza ritwaliye nature yahe ntsi, ngamina produit, nadjo shinda ndo ihuza hena pouvoir nike waziri. Fasiri ukaya. Fasiri apvo tsi la mdji mhuu na wanadamu wendji, wanandzao, wanishiliyao. Tsidjo shinda nrumiye, wandru wao nihundre ze intérêt nafsiya zahangu, ze intérêt personnel zahangu. Tsi la harumwa région inandzao, ya Bambao, ilo karibu, ilo capitale, wanandzao, wanstehiyo. Ngamina mdji unandzao, wanstehiyo, tsende harumwa voti kado mbili, ndjatowa hatari yala kamitsina hindru mi mnayi, wandru watsonika ze milioni ne mamilioni yakarumilwa, kati mkomori udjo hamba nsaidiya, hau mwarabu, hau mzungu, hau mkazi. Kado mbili. Elewa, napvo mi tsina parti politique wakati wo, sha mi tsonda amba bo kama ami candidat. Wandru wase mali wanike. Pvenge hau tsikandza mbe kaya, kamdjihundra harumwa opposition leo iyo. Yo tsuka pvo ngami mndru marentsi, ya tsudjo shinda. Amtsahe haki. Pvahanu iliyo. Yapvo neka tsihundru ke opposition kwatsina haki mi tsuwabewa. Mi tsuwabewa. Wakati raka ufanya union de l'opposition, dahoni ha Mohamed Ali Soilihi Mahamadou, ye condition yahangu, amdjo pvanu sha hena Azali yadjo ufanya zilo ndjema pvo yo. Karina uze, Kudjozikubali. Ngaridjo zikubali. Eze ndjema zo ndjema. Eze mbi zo mbi, be kesi de rafanya. Eka rihundru ezi rifanya mbi apvo zo mbi, ngaridjo zamba, djo fanyiha. Pvenge, iyo jitihadi ya kibinadamu, etsu swibu hau ndja swibu, c'est autre chose. Yo nonga nyindru djina, sha de heli niko jitahidi nifanye. Bon, masikini, daraja ya haki. Tsili pvo tasi, napvo djoneke kani hundru, tsili leo, maudu ndjala, de hali tsiungulo mwenje leo, ndja shinda nalipva, de pvaye sha homa masikini wa Komori. De liyo tsishindi tsilipve mwana écolage wakati kaka nshindi. De liyo, mwilo, sa ono ilo, ani mi mndru simple, ba. Na ndini. Sha alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Tabu yo pia kedja paro ni baba Isa, ni huzo binadamu wahangu, au usilamu wahangu, alhamdulillah. Fasiri ukaya, bwana waziri, kudja paro unda bahati wafanya hazi, au inu titre ya waziri, kudja ka unda bahati titre inu wafanya hazi, wuna ezi nkuu, yani, dia union. Naam, naam. Sha wafanya hazi, au waziri inu, urumishi harumwa ze, Tukaye, e bahati wakati yo hudja. Sha rubama hau mi huona kazi ndzia za uwaswila mbatengiyo, sha he principe iyo, pvanu hata hufanya hazi nike waziri wa Mohamed Abdul Wahab, ngena mwonge yapvo, ngembidi ila ngudjo zamba, kadjani parisa facilement, ngena mwonge yapvo, ngunandze sho mpango. Yo débat nadjoka mkubalia. Nike waziri. Halafu zila conditions zaho, halafu, conditions zangu eka ndzima, ngudjo nisaidia nirumishihe Wangazidja. Basi hangu wanandzo nike dzina. Ndo paro waziri, j'ai pas besoin. Mwinyi Baraka nge yapvo, no makomisera, niko tukufu uwo. Nge yapvo, ngudjo zitowa shahidi, ngunandze shidungo mpango unu. Rifanya débat, waka wa Bambao yaka yapvo, na wakazi ya timu zilera, hautsukubali nike commissaire. Hautsukubali nike commissaire, ani mi kana pupa. Natsoka nidukana madzina, nambwa djau, nambwa djau. Mimi ndjo ko pvanu mdjo tsanga, mdjo shinda nifanye mbandrongo. Ko mdjo tsanga nshinde nifanye mbandrongo. Yapvo mi consulter wandru hata wa bavuni. Ngese ila tsidjo kubali tsende. Yapvo tsikandza mbeka, okaka nka waziri wa hini, tsikandza djo shinda na waswili. Katsi sha pvanu, ngambia ili, Mtrume swalla sallam amba ze dhwamana zinu, mndru kado zitsaha mvu. Akaka zitsaha mvu, Mtrume nde wambo, tsi ndami, uwe uzi, wa man talabaha wukila ilaiha, mana wukila ilaiha, ye uzimbizi wazo. Naka Mwenyezi Mungu hauzimbiza, hamba irenga batiyo, apvo c'est fini, apvo heshuwe. Elewa, mana utsi ngodjo kawe kairi raha na mihindri. Zabari ndo djo kawe kairi raha na mihindri. Risomo Swahili, rizalwa ni Wakomori Swahili, si Waislamu. Sha we kairi raha na mi zabari ndri. Rantsi mimi nihuone, ulo pvandru one ka huritrende harumwa ndrongo fulani. La shaka, Ngapvo wakairi, si tsi sawa, harumwa upande uwo, sha ngapvo wakaza mwanyama, sharti mimi ni, mi tsi daba. Ni découvre ze capacités zaho, kanga mi na ikhlasu ni ntsanga nambe ntrende pvanu, nifanye pvanu. Wono, sha utsandze utsodjinika ze ndrongo ha nvuu, na yo tsi kitwabia ya kiislamu. Halafu mi tsipvendze mi sana ntsike, ani, nido tawa ze ndrongo izo, ze dhwamana mi kapvendzi zindjiliye he daraja iyo. Marahaba, bwana waziri, tsikandza ndjo leo, karindjia harumwa ye siasa ne mada, apvasa rishiya ye biographie ya mukhtaswar, tsi piya sha mukhtaswar. Randzi tarehi 28 ho mwezi wa mars, mwaha 2019, wakati kao nyinyi haswatan, makizimbeli wa siasa, mlo kinyume, mwezi Azali, au nusu yahanyu, au wendji wahanyu, waka candidat harumwa ze élections ya makati yao, le 24 mars, mtsanganya pvadzima, makamdja mfanya union de l'opposition. Maha mili ya bwana ya résistance, de rumwa ba terme ya résistance. Ye wana ze fikira za mwendeso yentsi ya Azali. Handani, imada handani ya ruha pvanu, harumwa mkontsi wanyu uwo, dolani, hela namna ikao ze élections zifanyishiha le 24 mars. Honda leo, bwana waziri, basi na maha mili. Bila hindri ne bwana hadjo ka tire bwana pvaha. Est-ce que zila fikira zahanyu, zibanya zahanyu, ngamfuzuo, ngazendao, au ziredjei dingoni, ngamregretteo? Ya, mashallah, sualun wajih. Ano Warabu hamba sualun wajih, yani, question ikao ngiyo orienté haku, yani, ndjema ya. Karidja paro, alhamdulillah, karidja paro djitwa hata leo. Bon, ntsudjuwa mndru waye she, sha sisi karikantsi ngari fanyao ye évaluation re, ka sitso djifereshea. Pvamoja na ukubali ze iho rashindiha, sababu rashindiha, ke sababu ndasi wasi, faiblesse rilo nayo. Si udji corriger, faiblesse rilo nayo, au ne sababu ya faiblesse iyo, elewa ne, sha, en général, hama nde elewa ne sasi ucorriger karifuzu. Karifuzu namnadje? Pvanu, eka railinga wotere, o, harumwa ekipu ya mpira, huremwa maili mararu kwa zéro, mane kwa zéro. Sha raili nga wotere. Ngo uro, o mpira, awe toma ngiyo sparring. Kudja tolwa, wahezwa pvo dju. Ndumarike djavu zilo ahisa waro hanu kauhishindwa. Udjaremwa rudju mwatolwa shanganyo tere ngamwende apvo espoir ngiyo. Apvo ebwana ngiyo. Leo, apvo ebwana ngiyo, ngendeleao. Iyo mwatsi woshindzwa wahanda. Ngaso tere rangu yapvo, ngasi yapvo. Malgré wasampanyiwa, wafungwa. Leo, akao, inu tsoda bantsori wane, na mdje mwabizana na hunu urifungu mbondzi. Uritapirizo apvo wanondo na hurifungu pi. Wala wadungwa apvo ntsi dju, watawa. Welewa, wabaki apvo ngwandzo, kwatsina shiwandza sha uhima wadjitamke. Ngono zinu ngo izo, wakati bali hata ndani, eka udunge arrêté alawa ne préfet wa Mbadjini, no mkabala wangu. Wengo nuka hata bundjulio na ndani kamna udja ulifanya, ndani. Ele ani daraja, wamwedja na izo pia rihimi. Harumwa sirikali ya dictature he daraja inu, wasubuti na djamanu nunuzisa na be fikira hangu. Na iyo kikiri harumwa dictature, lazimu mndru hatowe hayati rahani ya ulawa. Au ya hasumu, au hamzinga, au autre chose. Wenge, yapvo, hokanga sotere, yapvo rifuza, yapvo ngasi harumwa bwana, kamangi. Hararu mwanama, wakati randisa ze ndrongoo zinu, Wakomori wendji kwadjelewa izo rakaamba. Riwaswili daraja, watsina udjino sa matuwaza, ngarambo Wakomori wakati rilo unu harumwa mafuvu 190, yo ndo ushashi, warelewa. Ani warema wazali. Tsi sharti ke warelewa, warangalia ngari wana we bwana, sha wakubali ka shila, wakahamba hindru, sho tsi hindru. Welewa, kangara mwanda, welewa, ka ndzia tsi ndainu, welewa, welewa. Même hata wandru kangwa waiho, wanga walo hula watsatsaza imani yahao. Na iyo yo kiri, karutwa la yumu. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه. Lewa, mndru udjo uka ho présidence, ngurumisho mfaume, wala katsu amini. Sha ha maswilaha yahe nafsi yahahe, au yahe ntsi, au ya kadha, hatsatsa ze imani yahahe, yo kiri. Pvenge, ngamba ka Wakomoro wendji welewa. Miongoni mwa ze ndrongoo komi shukuru Mwenyezi Mungu, ndo ko karidja paro wambiwa Wakomori ndrongoo za huswema yesha nentsu pvanu ndareme, wadjuha pvo tasi waona kinyume na zila rahamba karamba ndrabo. Yo mi shukuru Mungu, hapvo ya rionese swawabu. Ramba ze assises zinu, ze voti zinu, ze référendum inu, ze kadha pe, zinu batwili. Baike wakati yo kedja ka dua, wallahi al-azim, uqsim billah. Mwenyezi Mungu nde hakimu wahe nafsi yangu, ndjadjo subutu nirenge Mwenyezi Mungu shahidi, ngamdjo wamba ushuhuda mwanadamu ni uhada isha ntsina udjuwa nihadaye Mungu. Tsidjo djibiwa, ndjadjibiwa pvo ritsimbuliya Azali. Tsidjo katsidjibiwa kala si nde ra échoué. Si nde raona nayi, eze fikira za Azali ziheya. Mana pvo ya échoué, mi nde utabiho. Mwana hangu nde utabiho, baba hangu nde utabiho, mnyi nde utabiho. Mi nde upviro pare mbi, mi nde ulalo hidzani, mi nde utunda mafura na talgashi, mi nde ulipvwa nayi, mi nde utsi hazini, mi nde utsi djao. Eka haka hafuzu, apvo hayati wangu djo henda ndro. Pvenge tsidjo katsidjibiwa, uka mi nde naona nayi. Yo dua nkoomba ka Mungu nandze, ike pva mi nde uono nayi. Ike Azali nde akauona ndro. Elewa, ndjadjibiwa pvo rimtsimbuliyao. Pvo rimtsimbuliyao, kazitsu nifanyila plaisir. Tsidjo djibiwa ke haka hafuzu. Elewa? Mimi tsika uhadisi na Azali hakuu, harumwa ye 10 ans ila yakaufikiri, haparo namba suala, hapva, nge tsi ndapvo nadjihundra na Mwinyi Baraka kisiasa. Mimi tsiyoka miongoni mwa wandru waruma nvuu na mali na fikira katika nizo harumwa Azali no yahundre ze voti. Ah, d'accord. Yo ka mi ngariya, Ulala, kedjadjo ka Mwandali Swalihi, wala lodani apvaha, kedjadjo ka ndani. Djo ka Masambi, u Mshingariye, u Masulishe. Oui, oui. Haka hindri, pvoka ndame hamba kalima lindjia, hanamba kaye, kandru ngwenda ozira rudjuu, ye utrendo nde udjuo ndzia, Azali nde hanamba le kalima ilo. Na yo kweli, kangana ndzo nde haraka. Ye utsudjuwe ndzia kahende pvo ziraruni, ye uhima. Pvo ndahu, nipvire ndahu, enda hunu, o karibu ndahu, endjia, hata djo kahundra mndru amwekeza hata. Sheka we, upvire, wenda pvala kula tata, upvira hwendza, ilo kalima lanele yandro. Sha kari hundru no, tsi nde heliyo. Tsi nde heliyo. Epvenge, rifuzu, haka Wakomori warelewa. Rifuzu haka enda hata ye dunia ngerelewao. Ze lihani haye, ze daula za haki, Marseille, Voilà, ani c'est la première fois, bo mwanama. Harumwa diaspora. Wakomori hena pvanu waliyo, washuhuliha ne politiki ya ndani ya hentsi. Ha mwando harumwa maha 46. Ha mwando. Mnashoni ulo Senegali, ne mndru hazi ulo Farantsa, ani awantsore mifano iyo, washuhuliha ne politiki ilo na kudja paro ziwa. Apvo warelewa. He, she iyo kwadjazelewa rangu ndo pvwa subuhi, si nde razelewa pvwa subuhi. Wo waka waridunga pvo saa 3, waridunga pvo saa 4, waridunga pvo saa 5, hata, wanu pvahari sa riwaswili saa 11, pvo saa 12 ketsi hula, mwambiyo. Ewa. Risa rawaswili pvo saa 11. Risa riwaswili 17 heures, apvo waswili 18 heures, ketsi hula, le djuwa litswe. Fasira ukaya baada harumwa maha mili, bakisha miraru, 2024 ndo rumiyao, au ngapvo zindru djina? Amba 2024, kutsuzamba no wingu wazi. Na rombo Mwenyezi Mungu, bwana inu yarinike nusra hayo haraka bi idhnillah. Elewa? Bwana waziri, fikira nge apvo tsikandza nuhele sikaya, naam, o shindzi ngu wakari kana fikira zele yo wandru. Ibakisha za banu tsushinda ratowe mndru. Ndo suala djindru djina. Ndo suala djindru djina. Pvanu hama ndeheli razamba pvanu kabla ridjandja harumwa mpango. E Taliban ngwaona maha minga. 20 ans. Elewa, shana ndo waka, juzi ndo waka. Menge pvanu, wandru wakana mizinga, waka ubabana, nge sisi ra, bala faswa handru. Dime. Basi. Karitsina mzinga wa baruti, karitsina mali, wandru kandza rifanye conférence de presse, yapvo iyo twara lidjana, yatowa 200. Wandru hayati ra wenshi. Halafu, ndo isha ndru amba kaya, position karitsudjuwa, nga, ani, naam, kaza. Bwana waziri, suala linu. Tsikandza nidjuwe leo, hukaya randzi tarehi 26 yaho mwezi wa mai, mwaha 2021, yakenda keze kifu, e mandat ya Azali yavotewa. 2016, ikenda kaza kifu. Riwono hondani, wa Union de l'opposition, wana wa opposition, wafanyisha gouvernement mbili de transition en exil, endzima nge par libération, endzima itwa ni Ziko, ya Said Mustafa Said Cheikh. Randzi yapvo, ngwaha oneso ukana pvaha, Azali ngi harumwa yezi za uharamu. Hau konte mandat yayo. Sha pvafanyisha voti, tarehi 24 ya mwezi wa mars 2019, ko wendji wahanyu mparticipe ze voti izo jusqu'à leo. Sha le suala linu, ye randzi tarehi 26, harumwa ze gouvernement mbili zinu, même si owendji wahanyu mka pvadzima mfanya conférence, sha ngasi na pvasi na wa harumwa e radio RTMC na SMC, rikandza ridjuwe, ze gouvernement mbili zinu, ze taratibu zifanyao. Ngawe kura ze ndrongoo zao, walo she shimia ndzima harumwa izo zo mbili, au nganyi pvadzima hazila muhamba conférence, ka ngamdjitengao, harumwa ze ndrongoo izo, na hele suala kalima wala mbo kaya, heni djo henda hata afuza to wa Azali ngwendaye. Marahaba. Bon, mimi ngamdjo djibu e rai yahangu, ha? Rai yahangu randzi yo, ketsu engagé mdru tsuka ntsi pia ule kungumanyo lahatru. Mwandzo ka yo mengoni mwa ze erreur zahatru. Pvanu eka Mustafa, au mwana Maziko, au mwana Masaid Al Arif, au Ali Mhadji, au ndehena mdru, au Ziko wangu Mahamad Ali Swalihi, au mwana Mwinyi Baraka, hena udjofanya nayi, izo zahatru. Izo zahatru sontsi pia. Elewa? Izo zahatru sontsi pia. Zena izo. Izo zahatru sontsi pia razifanya. Apvo izo mwandzo ka mengoni mwa ze erreur razifanya. Nde tobe ka leo ridjihundre harumwa sirikali mbili. Zo pvondze. Pvanu ika logique, mbapvi ika leo ramba rangu le 26 mai, Azali katsi raisi wa daula. Na karina udjuwa wenshi pvatsina raisi. Salafi Swalih, ngandzo ndo djiréféré ne ze za kiislamu, aka pvanu si waislamu rahana kanuni ziko. Wamba keri hoyenshi harumwa mfaume mwi maha djana, rahana hoyenshi usiku udzima pvatsina mfaume. Kamo hayati kona henda. Hayati kona henda. Wenge, luramba Azali katsi raisi, au lazima ke raisi. Sha, hoka leo ridje ridjihundre, haizo ngodjo ka mtrume hafu pvo, apvo ikadzi watari djondo pvo djo kauranga zidhwamana za umma. Hoka leo ridjihundre na sirikali mbili pvondze. Apvo ke crise ya mali rilo nayo, crise ya politique rilo nayo, ridjihundre na sirikali mbili. Leo, mwono hama pvo ripvewa. Ripvewa. Aka ika lazimu hokana sirikali pvondze randzi, ritwaliye randzi. Iwe randzi uyo ngiyo ndjema, pvo, eka nge kayao, keyo, yo ndzima. Pvo izo jitihadi za wandru wazifanya, ezi hasara zahayo ngaziriyao sontsi pia. Ngungu djo djaleke deli zila nahamba wondro wa una ondro, pvanu, sisi hena mdru atsudjandzo ushindzi wahe ntsi inu, upviro mhononi hahe. Ayi, pvanu samahani, bwana waziri. Ini ketsu tia mvuyu, harumwa régime ya Azali. Yokaya leo nyinyi kamtsi pvadzima nyi divisé. La shaka, la shaka nge tamvu. La shaka nge tamvu, mwana, nge tamvu. Yo, tsamba yo mengoni mwa ze sibabu ziakhirishao e nasri, ziakhirishao ushindzi. Ndo mavu mtsanganyo pvadzima ze fikira zahatru. Haukaya, rido, sido somesiwa, kahurenge wana minyongo kume, huwatsanganya hunike mwana mbwa vundza, yeka shidi ya wavundza. Sheka humnika mdzima ngudjo shinda vundza. Yonesa ka, ngaritruno akili kamwe ka pvadzima bo wana, kawatsi ngudjo shinda ya. Wenge, la shaka. Bon, ngasina ndrongo ndzima rashinda ra réaliser, yo ngarishukuriya mana yo kirondo ikhtalifiana harumwa ze ntsi, pvanu sisi ka, ani karitsi wa nyumeni wa mwando, kapvatsi ntsi zo ndrabo, ilo na crise politique wa ndrongoo hentsi pia lo fikira ndzima. Kayitsi hunu duniani. Wakati maraya ngamritsaho ndrongoo, ukao kayitsi duniani, mwandzo ke side rulu no mujuza uwo. Na sisi, rishidi dunia ndo kari, objectif yahatru pia, harumwa mikontsi yo pia, ze entités zo pia. Reka individuellement, reka groupement, reka djao, ngaramini uka Azali katsi harumwa haki nalawe. Rishiliana pvo. Omkhitalifiano wahatru, rikhitalifiana nde mécanisme ya humtowa mwaye, ngarimtowao dje. She objectif pia relewana. Yo tsi fuvu tashi. Yo fuvu kuu. Mustafa, Ziko, Mohamed Ali Soilihi, Mwinyi Baraka, Rinya, pia Barua, pia Azali nala. Azali katsi raisi. Yapvo rishiliana. Ngarimtowao dje, olamba kalima, olamba sirikali yo pvondze, olamba dialogue, olamba soulèvement populaire, olamba djau. Elewa? Hata djo mkini haka ngapvo wafikiri ndrongoo za coup d'État ma individuel yo mkini ha. Si karidja paro uzifikira harumwa e mikontsi yahatru wala mimi ka amine principe yi. Mimi. Wala harumwa e mikontsi yahatru karidja paro. Hunu Komori. Italia. Si mwambo iho ndiyo na mwato, alo pvondze ntswami, ndja paro zishiya, kari kantsi, si hamba zidjo hambishiha. Elewa? Wenge, tsikandza nonese ukaya, eze sirikali mbili kedjaka swawabu. Ukana sirikali mbili pvondze. Sha zifanyiha. Bon, fikra ya inu Front Commun, ra waitoa ndo kaya, apvo mi tsidjunganya nwao, ka ho ndiho ndiyo, ukaya ze ndrongoo zinu, ngarombo Mngu, ushindzi udje, sha karina udjo hamba zo za hatru, yaani, mathalan, ngetsudja za mashtaka. Marahaba. Yaani, hau za hitima. Elewa, ndjadjo subuti ntrebu hure, ke fikira, tsitwaliya ho mwandoni hayo, mwisoni hayo. Leo sha ka Mngu hadjaliya, ushindzi kana uhusudi. Mi tsidjwandza ushindzi wahe ntsi inu upvire mhononi hunu. Nihundre utukufu wa Mwenyezi Mungu na wanadamu. Sha eka kodjapvira pvanu, ntsina uhusudi. Idjudjanuo. Ntsina uhusudi udjudjanuo. Ntsina uhusudi udjudjanuo shindzi. Marahaba, bwana waziri, hamfikira mavumbo yapvo kaya, hutsaha ushindzi unu, au zimbwa na mfanyao. Uzamba kamtsina fikira, mkontsi wanyu hundani, yo kaya mfanya ndrongoo za mapinduzi, ya utuwe za mapinduzi. Sha ngamlindao ila soulèvement populaire, marche pacifique, yaho wanantsi wamsaidieni mwatrende. Sha bwana waziri, hamfikira ma, e makati yanu, undale wa inu. E Komori ngeremwa harumwa tabu ndziro ya waziri ya crise, crise ya mvuyu na polémique. Amdjelezo le suali ke wadhwi. Wakomori hundra mendru wale watabihao. Kapvatsi mabawa. Kapvatsi reo. Isho nyama ya Komoro mporo, Komoro usikini wa mwana Mkomori, hundra mendru yale. Ye mfe mwana Mkomori ya leo leo, ngiyo ali madjana mfukare le kilo. Ila, iyo nde rahisi. Iyo nde rahisi, tsizo ngo confirme, iyo nde rahisi. Zila mbe zilao, pvondze zidja pvanu zitsindzwa, djana rihulu kilo pvanu, 500, maranda 50. Bon, djumkinisha leo heya. Sha, djana rienshi tsena. Alhamdulillah, leo sawa mbapvi. Ye tabu ya hele gazwali. Ani, harbatwi polémique, otsi katika mwana Mkomori ulo ndani, yashinda kentsa respire, sha ngarimo tabu na harara ta zinu. Izi zontsi pia, ngarona nyinyi wa opposition, bwana waziri. Karitsu monani, mwadjuwa mwa, daize ndrongoo zinu, ya umabazi mabango, ne ndzamto shila mwasiha, sha, lotsodja mzambe. Ili ngamida ukaya, ngamtsimbule wa Komoro ukaya, ramba kamtsu saidia, efasi ya manini, shaidu kushanyu. Oh, marahaba mendji, suali muhimu haku, wallahi. Beke wa Komoro wamba, ukadola mwa mndru lo hashiri. Pvanu, le suala linu, lahe conflit yahatru na Azali, landisa la politique. Omwandoni, wandru wakahelewa, no ika haki yahao ka, ilo nalibakishe wandru wa politique. Mi notable kazidjanihusu. Mi raia mlimadji kazidjanihusu. Mi mndru wahe mbahazi privé wa biashara kazidjanihusu. Kibakishe na Mmadi Ali Swalihi hona Barwani, Mwinyi Baraka, ila ari watsaho yezi wa. Ani handa wakana haki yo mwando wele weheliyo. Sho pvanu Komori ya waswili bo mwanama. Kedja lazimu wake Mkomori yadjitrompe yelewe, emelewe yaoka. Haka entsi yangamia. Tuhareme mfano wandru wapasha jahazi, na walo pvo dju nga walo pvontsi. Walo pvontsi ka, wandru walo karibu ne madji. Waka, eka kotsuhandza, warume walo pvo dju kana mrireshe mba madji. Sha mba si ngasi karibu ne madji, na ritsoho toba o pvanu rido renga, badi yapvo ngwadjo hangamia, rangamia sontsi pia, si tso arantsi. Leo, pvenge jahazi rapasha sontsi pia, ye arudhi rikantsi sontsi pia. Kuna kaudjuwa uyentsho hawani, ndo harumwa ye arudhi inu, ngangamiao. Pvanu Komori sangamia, ibakisha hama meli ya zama, yabakisha mna nkupvi. Wendo rimwonao, rifikiri pvanga pvo Komori. Heko, heze domaine za ho hayati pia. Wa siansi, wa maesha, wa aki pia. Ntsi yangamia. Ngwadjalia ridje période inu hama ndele wamba, ze ndrongoo izo pia hena Mkomori nguzihisi. Ani ketsutsaha vision politique. She maesha haho, bo mbaba wa mila na ntsi, yatakewa. Ngaona mwana ondzo mloze kimila na ngasina maha miraru kadjalolwa. Na zamu mashuhuli katsi, mashuhuli katsi. Apvo rilatsa wana wendji. Hwende hurenge zindru za wandru ho magaze. Udja huwaha pvo erwe ndrume. Udje uhundre mapesa ulipve. Huzingamanyiwa, mashuhuli kadjafanywa, huzingamanyiwa. Huzingamanya e bahazazi. Nyile du. Yapvo maesha pia, yapvo. Haya, ye mwade. Hadjuru pia Dar es Salaam. Ngunu dahu, ko kawatsi lapitali pvo. Ndeze conteneurs za mde. Eka mde watsoridunga, amba katsorumie ze foyer zatru ne majumba hatru. Leo, kapvatsi pia Dar es Salaam. Leo, hayati wa msomo. Maesha pia, djata demba hindru hula. Ila kao kuna udjua wenshi pvwatsini yo. Ili utekeleze rôle ya upveha hunu duniani, waabude Mwenyezi Mungu, wahe arudhi, ndio ngandzo mba hindru hula kapvatsi. Pvanu mndru udjua kemba hindru hula ngiyo, sha kutsina ze moyens zo, ayo shi daraja, ngo kano mapesa, kutsuihundra. Pvanu mndru hapvitsi 24 heures za usungulia bawa, katsulihundra. Bawa. Radjua kangilo na mabwade. Sha ne mba hindru rahisi mndru kahila kidharura. Ize mfi ngaso barini, ngaso barini. Pvanu ngaso barini. Ngarihulo kilo ya mfi sawa na wandru walo harumwa ntsi itsona bahari. Ngarihulo ghali na hanu hao. Ya maesha madziro ya rirema. Hapvo kaitsi. Wodo iparisa ngwihulo ghawali. Wakati mkina kutsu iparisa kabisa. Haya ridja harumwa crise ya mwenje. Rambilwa, omwandoni hula ka, watolwa combien de milliards zihulu mwa, na wana mwa bale dala. Si wasaraba yewe yo paracétamol, ya usisale joto sho wade nguo yapvo. Karidja shilo, wandru wadja waono. Juzi pvanu pvahula moteri za, badele dala ukalitsi ya pvanu mahula groupe. Waziri, ambali, swali ndjelo bwilo, hauka mana mana shanga yao leo, zinu wazimba wapvaha ze mada mbili izo, zehe mila, ya komelo. Ne zila manda za lalizu djana. Hena wandrika pvanu pvahe PGN kwatsu pvile sécuriser he ntsi, sha de pvanu pvapvo zwa kiliro ya shuhuli warenge zu djana wendzayo. Bwana waziri. Impôt zatsuvotiwa ni madéputé beke da wala wandra. Voilà, bwana, sha masikitifu na parce que forme ya heze interdiction, na awe arrêté ya harumwa ze ndrongoo zinu, ndo mtsanganyiho, itsiho djumwa 50 personnes. Sha mtsadjomba événement mbili, ze sirikali, de le sujet, ne concert afanye masihu. Na juzi yeho mtare waka wayela mwaha wa Muharram, wone masihu ya shali afanyishiha, baada ye sirikali. Ipli, ani, yalatimizi madjilisi ya midji mfukare mihuu, yehe Ngazidja. Ila ngokubali leo, bwana waziri, ngamana zila. Ah, non, non, nda zila ndrabo rambilwao. Concert hareme hata watsina wanadamu walimitiwe sabu. Sha itihadi inu yahe wanu makari wahe Qur'an. Wandza wasome Qur'an wazilwa. So. So. Elewa, madjilisi ya utsanganywa Ngazidja 1 heure de temps, pas plus. Ma, yandise 20 heures, 21 heures yahise, wanu yazilwa na maconcert ndata usiku ushe. Yani, ndrabo, batani wandru wambilwa ha ndrabo, wabalwa ha ndrabo. Elewa, wazilwa ye maesha yatsende, hau wade ikao, kapvatsi mtaalamu ulo harumwa dunia inu yashinda yamba ka pvanu na 2000 fulani, owade ngodjo roha, pvengena stamili hata yapvo. Djapvo kanga bwana jirani Farantsa, waledjeza mbapvi yo, fasiri yapvo, waledjeza uhayati wende. Wende mbapvi, haupvirana, pvamwedja na urenga zi hadhari, ndo Mngu ahipvendza. Pvamwedja na urenga zi hadhari. Shuhuzi yo uhayati uka utsende. Halafu, ye ndola ya Komori, en général ya Ngazidja makhsusu, nge faisant partie harumwa économie yahe ntsi, ka ye haraka, ye mouvement ya biashara, ye mouvement ya urule mouvement pia, yo upvira harumwa ye Ye, hena wandru watru hana saison zahao kozo watiniya. Saison ya dima, saison ya litchi, saison ya mashuhuli, saison ya mpandrongo fulani. Zo piya zamilwa. Ridja eka imara ngudjemba harumwa crise ya irema ondani ndani mwezi. Yatsongeza yazaya zinu piya. Na impossible mhambiyo, ka Komori kamdjalamwa. Impossible, mustahil, leo yezi Assoumani Azali ushinda wadje nsortise warohe, harumwa crise politique, au crise économique ilo harumwa ntsi. Imma, ngariba kumana tarife, wa imma, waroha kwana ushinda, wadjitowe. Hala, a perdu, pédale a perdu, jamais. Jamais. Ewa. Tuta kumata harara mzalongo izo, wanu yo tsi harara, mwambiyo yo hakika. Inge Azali nikiwa 20 ans pvanu, yandjeze pvanu, ya ro harumwa kana ushinda. Kana ushinda. C'est fini. Fasiro kaka, djoko djarengera ngudjo tabiha, kana shinda bayo to, ya ifu, ifu. Non, non, ani, yapvo yo, ngudjo tabiha, sha, eka ha démarrer ndro, kadja démarrer djoyi. Elewa ngudjo shinda, kwa, sha tsi kandza unese ka. E crise ya rirema ze ntsurakanizo ya mafura. Yantsi mafura bo mwanama, yapatsiwa wandru, wadjo karipatsa wandru kwadjarilipva. Tsidjao? Dali. Sha hayina dakika, ngandjia mapesa ngandjiao. Na wandru wandru walo na gestion ndjema, wodjuwa ka meli ya ribela, quantité kadha, si urumia ntsu kadha, kadha. Apvo hata inu djo kaudja, sha za bari ndo watso shinda. Pvanu pvwaka ye hydrocarbure ila, selon ne namna radunge tarehi historia hayo, ila hambwa Bakaratu Halubu, ila nde mbeya ya dziwa ya heze gouvernement. Tsi nde gouvernement, wakati wa Ahmed Abdallah hata udje. Ila nde mbeya dziwa. Comores Telecom ile ikaudja. Après. Ya sa, sha mbeya dziwa daula de ile. Iyesh, hata wakati wa Azali, Azali, ila suremwa ni malene hadja. Bon. Hata wakati wa Ikililou, hawasitwa wahe waziri wa mali wa wakati wa Mohamed Ali Soilihi, ne programme ya réforme ya transparence, ya kaya demande wano ulemengu, Fonds Monétaire International, ya shinda ya isitehi, ye ntsi ya samihilwa ye malene kando waka hilwa. Apvo wakati ula, pvwaparihani ha furswa ya ukaya yende Mohamed Ali Soilihi yende ha négocier nene Banque Islamique. Haka kabla pvala, waka ufournisse hydrocarbures, wohandza emeli yo djo dja pvala, amba karitsuba huwa, mpaka rinikiwa djao. Mapesa djao. Arudi waka urenga ushuru wa 20%. Baada réforme iyo ifanyiha, FMI wa impose hata wadja na logiciel iparo Simba. Ila ya contrôler gestion ya hatru ya public. Ya he daula na hindri niko itwa mndro wakati. Mwezi inu no rike hidzani. Waheze swarafa. Anticorruption ilalusiwa. Ili mwatsidjulwa manu ngo twa gorini. Ane uhibo ya tirambulwa. Fahimi? Wakati Mohamed Ali Soilihi hadja hafanya mkataba, rilawa harumwa crise iyo, ya ukaya wa fournisseur ya lorenga 20%, hau mpaka ya tunikwe mali djao, hahundre fournisseur wa Banque Islamique. Banque Islamique haka utowe mapesa, ye lipva ye urinikwe le gashi. Ridje rihuze, ane Komori rihuze, rimnike mapesa hahe. Yapvo kapvadja ka retard. Haka Banque Islamique halipve mapesa. Ola kahandze mapesa hahe. Haya parisa. Watru ridje rihuzu, rimredjeza Banque Islamique. Rikamredjeza ha ishiya 20%, rilawa 20%, udja harumwa 1%. Banque Islamique haka urinika ha intérêt ya 1%. Au lieu ya hindri, ya 20%. Azali hadja, hamenye mkataba uwo. Subhanallah. Haredjei harumwa wala, waka urinika he 20%. Harantsi mkataba wa 1%. Harantsi mkataba mndru aka ulipve mapesa nge ridje rido huza nge remnika. Riredjei harumwa zila conditions ndziro zila. Ridjihundru ho bwelani ho. Pvanu, atsodja hundre projet pare ya Mitsamihuli, ila tsi hahe. Sha hadjodjwa hisabote, djawa sabote. Sha pvo yafanya rishukuriya. Aka hadjodjwa hisabote. Marahaba, bwana waziri. Yinu, naam. Pvoya ngari bwa kwizeo, rimlaumu. Wakaiweka système nyangu, itowe crise ya mafura pvatsasi, rudi redjei. O Banque Islamique sela watowa mali zindji, ziwahe zisima zinu za stockage, le gashi, ndrongo zindji. Harudi, Azali ho hudja harenge hydrocarbures, harenge avec mapesa kawe ya 3 milliards. Apvaha inu ze comptes zawo ngizo rouge. Oh, de même, harumwa Onicor, shirika la wakiza entso hole. Oh, Mhadja Swalihi wadja walisaidia 4 milliards. Izo sabu nyi wastaarabu mrishiliya wana mzidunge, ba ilo tsi porojo, namba, mi kadjwamba porojo. Nandze mba mi namba onke shirika yakwe. Iyo nde yatsongeza Onicor waona wawaha majumba, wala waharumwa zifitro za biro za ndrabo. Wawaha mabiro ya kweli ya djisao ya représenter harumwa entsi. Leo washindani, apvaha e compte ya Onicor wakati ulo nunu, ngiyo rouge. Yo sawa ne BIC. Baada maha mengo. Yadja kahuziwa, ihuziwa he rasumali ya ha 300 millions. Nilisha. Ani, crise indjia. Ma investisseurs ngwao daho. Kwatsi, kwatsu hudja. Akambe, wano bwa rasumali jabani. Capital, wandzo investissement, ye fenya, kwatsi mndru fenya. Mhara rahana capital. Yahandza kane ze garantie pia. So. Yahandza ngiya subuti ya sihe. Ne sécurité. Ne sécurité. Ngalo djiro. Aka wotsi mndru wa nkodo. Dali. Wotsi mndru wa nkodo. Wenge izo pia kazitsi. Wenge entsi ketsina sharia. Ngari situation pia. Dali. Katsweta djia mwalimu yadje arifasiriye. So. Entsi ketsina sécurité. So. Ha? Katsudja mndru arifasiriye. Entsi ketsina, yani ketsina, yapvo namnadje, ketsina mila, ketsina dini. Mila, ketsina dini. Mana dini ro wana, haka pvanu mila, ye mila, pvanu, mwana, pvanu, usilamu wahatru, wamba, wazi ya mndrumme, yasitirile kovu, uhondra pvo magunguno dju. So. Eka uvaheli yo hwendo djumwani, hwende uswali, e swala ho iswihi yapvo kudjenda hawazi. So. She mila yahatru, ne urfu yahatru, no kuna udjuwa. So. Notable kuna udjuwa pva costume ndo djumwani, ngodjo lapvwa. Shenda Azhar Sharifu, maulama Azhar ngwadjo pva costume wende, ngodjo nda mndru apva kanzu ya pyjama hende, zo tsi aibu. Tsina henda kantsi swafa mwando. Hena ndrongoo une urfu yaho. Sha wala mpaka watsi ya khalifu Usilamu. She e urfu kao. Ngiyo harumwa ntsi, ketsi kinyume no Usilamu, wandru irenga. Wenge kale uramba, wababa watru somo ka ngwandzo ke imamu, pva nkandu kaze kofia. Kuna udjuwa amba mimi namdjo pva kilo tabidi nswalize la. Apvo umenye muru wahatru neve. Wenge, le mila na ntsi, wararilwa kale wadjamba, pvao kadhali nula nduka. Yo sawa ne, au le mengu reconnaisse, Sawa. Majeshi wahana tenu. Sawa. E matwabibu wahana matenu. E wandru wa mpira wahana tenu. E wandru wa mapompier wahana tenu. Wa Croix-Rouge wahana tenu. Hata Usilamu mtrume atsoka na pvaola, litsodjulwa harumwa Usilamu ka, pvao kadhali lola maulama. Naam. Pvao kadhali lola wafaume. Naam. Leo mtrume akana mapvao masusu ya kova kangu recevoir ze délégation. Naam. Tsi ndela mbango koyo tsopva djao. So. Leo izo pia ziheya. Mana Azali wandzo urwa rezo hindru. Wotsi dini, wotsi ustaarabu. So. Leo, wakomori wa hantsi wakadjaka, ho mndru pva djao, kuna uzilwa djao kotsa we hupvaya. Sha pvo hudharau, ya pvo hurwaria. Yo sawa ni kantswa nanga senu, siria ya militaire tsi pvaya, wandru tsu djunu na mamida, ba mi mndru fumu wa mtoreyo. Wa hantsi ka mndru djo ka djao ndo djo pva djao. Elewa, linu pvaola maulama, linu pvaola masultan. Yende heli, zo wandru stehi harumwa ntsi. Ewenge, irarilwa wandru milana ntsi wasiduku. Sawa. Elewa, ye, pvanu, nde mambali ntsi swala la politiki ba. Kapvatsi wandru, watsurarilwa, sha kwatsushemeza. We mndru wa siasa basi. Harumwa entsi inu wende mndru adjusa shehishwa. Wende watwani wahe ntsi inu bahi nde mndru wa siasa. Haka nde mndru kozo yadjuha ushemezo. Sha ya alimu wa dini. Rikana wananyasi wa Jamaat Tabligh. Wanu wahe dawa. Wakaudja pvanu wefanya dawa. Wala wandru kao sans frontières. Kapvatsi mndru ucontrôler ye ma terroristes harumwa edunia inu hama nde Marekani. Wandru wala ngwandjao Marekani. Saa 24. Wafanye dawa ho Marekani. Ngwandjao Farantsa, ngwandjao harumwa ze puissance nkuu. Ye Komori kwadjazilwa. Udjo amba ngandzo wadorenga visa. Wamba, ngwandzo ndo kantsi loteli, ngasi tayari. Wamba ngwasi tayari, wa mtsidje. Leo, watsidje wafanye dawa. Maulama wa kwadja saiduku. Wishiya djila maulama. Kudjaishiya. Kudjaishiya. Elewa, ndrongoo zindji zifanywa hunu kinyume no Usilamu. Ndjamba rirenge mpanga riwane, iyo kazirendwa. Sha ndo tsuhamba. Elewa, sha ngodjo hundra tanga pvo maulama, wangariya wambao. Elewa, ipvinge, ye leo, makomersa wa faiti. Wendji harumwa ze supermarché, ngodjo hundra zani hemanyo. Wadawaza kwatsurongowa. Kwatsurongowa. Wafaiti, wabaya. Si amdjuwa mndru tajiri mdzima, bazazi mdzima yapatiwa, tsidji, plus ya 100 millions. Neme kamba ntsorenge, harudi baada kubaliwa, haredjei dingoni, haka katsudjuwa izo adjo ufanya, hata yashinda hundre mapesa wandru. Haredjei kadjenda harenge prêt, kadjenda harenge deni. Epvenge yapvo, tsikandze nonese uka, apvo, makomersa wasankadiwa. Yapvo mna shioni ngudjo amba msomo wahe ngwenda undro da, ngwenda undro msomo. Na wata pva ebe kidjafanyishiha. Voilà. Anu hayati pia kule. Sha pvo, mndru babu bahi, suwo wo mndru wa siasa. Sha zinu, bwana waziri, suala linu, hukaya, leo pvango machekezo, hukaya ngapvo mndru wa siasa babu ho, yabazwa mfia ni sirikali inu. Ngapvo wahe daula ya haki wahe diaspora, wala no ezini, randzi etarehi 24 ho mwezi wa mars. Ama wanu wa Komori, walo hundani, wana ironi, koyo yamba, uka namdje hunu ika kweli. Leo rishiya ngariwonao, wanazidjana, opara mabedja, ngwadjipangao, harumwa ete inu, kinisha demizi inu, wase hunu, wadje fanye marche ya pacifique ani ya amani. Ye en tant que mndru dhwamana wa opposition, wandru wangu mhadiso pvadzima, ngampangao mwake yahao, ye wanu walo pvontsi, wado amba wahidja, ngwa aminuka wahidja, ngwayo dja wengariya fanye marche iyo, au ngwayo dja wa shirondo, marahaba. Wao wafezo parti harumwa ye société civile. Yo tsi parti politique. Yo tsi mikontsi ya politique. Wao wana wa Komori, wakoza one tsidjura muntsi hao. Yapvo sisi, efikira iyo karidja itwala sinwao, si wandru wa politique. Sha karina udjuwa hamba watsidje, na izo ndizo radjo handza rifanye. Wala hunu wazifanye, wadjuwa. Ridjo handza wala hunu wazifanye. Kwatsu zifanye. Ridjo handza risopareni, rishemeze. Ha mihono miruvu, miuredjeza le kalima ilo. Rende rambe ngarikozao, bo dunia. Ndrongo iyo nyangu. Wenge ko wana wao wadja, iyo tsi mipango yahatru sinwao, izo fikira zahao. O ma major wasoma, wabaligi na hindri ni waona zidjiro harumwa entsi yao. Hata baadhwi hamkini wendji wao kwadjazalwa hunu heli rishiya. Wa Komori wazalwa pvondze, wa Farantsa. Waredjei harumwa entsi mdzadze. Simba idje waonese. Wenge, ngariwakaribisa. Ngariwakaribisa. Sisi, ha fikira. Beke karitsi harumwa emitwalaya. Karitsi harumwa emipango. Karitsi harumwa, sha ridjo djibi. Ngapvo mndru djo djara hauni pvanu rikoze. Leo, akairamba yo nde ndrongo ndzima, ridjo djo riambe ha faswaha, haka raili, Azali kadja badili constitution ya Komori. Ya déclaré état dictature. Sha handzi hamba ike handa pvo kainu état démocratie, basi apvo karina uono haya, hopara wandru, wasopareni, watsina umenya, watsina huwa, warongowe. Iyo hata usilamu ngokubaliyo. Bo wana mama twalabatil ilmu, na mredjei harumwa ezo za fiqhi msome. Ngapvo kitabu parwa Kitabul Bughat. Mabughat wanu wandru hindri. Wanu maraiya, wadjuwa wasopareni wamba karidja kubali imamu woyi. Hau karidja kubali ndrongo fulani. Bahi haki, mengoni mwa ze haki za imamu, ya warumie wandru wendza akili. Hende wauzise, eza bari ndri, zadjiri ndri. Ika wadai ndrongo ya haki ya logique. Mana wao tsi walevi, hau wala tsi walevi wanwa mvinyo. Aka ngapvo motro ya paro nambia ka, mimi tsiziya bange mana tsiparo livura, tsidjihundru ngamina meli mbili o poro hari zila zahangu, ngamzitarumu. Harumwa quelques secondes, ntsila mwatsi hundru wala tsika uhadwa wala zila ndrabo mi masikini. Elewa, ngami wana mtsokaka. Epvenge, naam. Tanzania ni sokaya. Hindri. Mdjo wahao wahe, wananyasi wao wahe. Wadja wafanye marche pacifique pvanu. Wadja wafanye marche pacifique pvanu ha amani, osilamu kotwara ndrongoo izo aka, eka raisi harumia wandru wala, ndo wadai ndrongoo za haki, ngiyo wadjibu raisi yazishiye, yazibadili. So. Eka ngwadai yo ndrongoo za batwala, wo kwatsopveza waulwawa, wo hambwa namtubie. Be ndrongoo mwadai yo batwala. Eka wahara watubia, wo wadhibulwa. He namna e raisi yaonao ya wadhibu. Tsi bahi, wo kwabale swifa yoka wo ma rébellion, raha wedja ka ngwamiliki silaha. Warenge ntsi en otage, warenga Mbadjini yawe Ndzuwani wanga warenga en otage. Sha mujarradi ya wandru, ani wandru bahi watsodjuwa menga koza, watsorendwa maadui, wadoralwa hitswa hifata kwa, yo dictature namno, yo, helewa? Naam. Wenge iyo, wananyasi wao ngwaona haki, ngwaona haki wadje. Marahaba. Wehidja, wadjo hundra nyanya wao wasaidia kwana uhundra. Na wadje, humkini ha, wake uvu, wa wanyanyao, mkini hake kwa uhundra uvu uwo. Sha pvo watekeleze zahao wadjibu. Marahaba, bwana waziri. Naam. Kadhalika leo, ngapvo makalima, we mwahe daula, harumwa discours yahahe, nguparo dialogue. Awo kamba dialogue, awo nguparo ze classe politique pia, wakantsi wahadisi, e maudu, no mbatsa wentsi. Leo, iba zinu nguparo zinu, haila yaona ukaya bese nga en échec, eze crise économique, ne crise sociale ikao ngerema wentsi apvaha inu. Yeka hadisi ya kweli. Olo nyi hamdra djeteni, katsu mnikandze nafasi. Mwadjitekeleza, ezitsohenda, mwazamba yazishiya corriger. Sha ngu mdra djeteni, hambazizani. Bwana waziri, owa lion de l'opposition, ngodjo henda harumwa mkontsi unu, au ngamfikiri pvadzima henda harumwa mkontsi wa mahadisi unu, au linu djimbo lihozi walu tsena fasiri. Owandru wahara yao Azali ne djamvi lahahe, ngamfikiri malgré eze différentes idées walo nazo, ze rai mbali na mbali walo nazo, sha tsi mengoni mwiyo. Ewa. Eka nde ma opposants, karitsudjuwa opposant udjo ka utrungwa. Fantôme ya, ma fantôme ya, wa bwanu ma, she ka nde ma opposants wa kweli, wa Komori ngwawadjuwao, e dunia ngwawadjuwao. Basi wao, ho windji wahatru, no mkhitalifiano wa fikira wahatru baadhwi za wakati, le suala lahatru ngilo dzima. Elewa? Kapvo ze conditions ko, e kistaarabu mndru djo, umeka ho udja harumwa e mahadisi yao, amandzo ndrongoo kadha ziparihane nge ndje. Ngesa ila rindji harumwa mnofu wahe mahadisi. Baho mnofu wahe mahadisi, karisa ri undjia, eka mndru ulo na hamu ne ntsi, mndru katre jugement ho poshoni. Kamwendo harumwa e mahakama, aka mahakama ngando ra, aka miongoni mwa ze conditions mdzadze zahatru, ngarandzo e hakimu ndo, wa udja kentsi ya gérer, ya endese président, e jury, ya ho mkontsi he dialogue ndo. Tsina udjuwa ni hutuhumu ka huniuwa. Hau hunihibia. Ridje rikentsi rambe na redere le wana mbe ya mwe raisi wa mkontsi ndawe. Hau ndami. Iyo tsi ankili, tsi ilimu. Kapvatsi mwanadamu, Mnyezi Mungu yamba ankili udjo ka hukumu lo usoni mwa Mungu, yadjo kuba. Pvanu hata eka ngawe juge, we kudjihukumu we mwana haho yarenda nayi. Kuna udjo hukumu we mdrumshe haho yarenda nayi. Ka wende, apvo lazima watsaha juge mndru adjina. Ko yadjo amba ka ndawe wawe. Ya Azali ritso ushitaki ka uriba voti. Ramba kutsi raisi yangu kadha. Ngori paro enda harumwa mkontsi, ye raisi wa mkontsi wo ndawe. Yo logique ndayi, yo sharia ndashi. Idhan, ngarandzao, ye dunia, wadja hukumu. Arudiye wambe ukaya, selon heli na mwisha hamba, nizo msaidia hamba, porte-parole. Uka, ani wahisa wahantsi, izo andza résultat, andza, uka, mtsi hadisi na ndrongoo za pvira dja, na mhadisi ndrongoo za 24 heures sha, ndrongoo za, ishiya. Eka tsi ndizo apvo bahi kapvatsi. Yapvo kuna irumbi ne ntsi. Eka na mangana ndo harumwa dialogue. Ya wanadamu wendza ankili, walo na hamu ne ntsi, yapvo kaswiri ka kutsenda waganye izo wandzao pia. Rawe rami, ena mndru akana ifu bairaji. Na utayarifu kapvo na bala nukta kume, na djoza ndzami opposant, eka ikole hamu yahangu tsi nde nafsi hangu, sha hamu yangu nde ntsi yangu, zinu mwendo nele katsende, ngamdjo kubali nrekebeshiwa harumwa izo. Hahendjeza, haupvunguza, haumodifier, haukadha. Badi nde mamba ngandro harumwa mahadisi. Pvaho wewe, ukane fikira iyo wiyo. Ani hubali ya produit, tsi bala produit, ngaritsanganyao rilawane na produit. Leo, ngarandzo rifanye télévision, wanadamu wadone mapicha hatru. Ngamina mali tsa inu, eka tsi zingare mali hangu, ulo pvanu, karina paro, kahindru tshiparo télé. Wangaona ilmu ya heze matière chimique. Usizingara yapvo. Ina zijifanye rone pvatsina mambe. Lazima mi ulone mambe, ulone ndi, djeri tsanganye. Shuma kadha na shuma finalement, zitowa ula udora kahutsaha. Shekena mndru atwamba mamwendo sha mi ntsina uturuku, izo ndrabo, wo unafiki. Hafu iyo nde mavushe nukao, harumwa ezi Azali, yo nde dialogue wayandzao ndo kawa, ndele dzina, hama nde ze assises. Ndele dzina, hama fanyiha assises. Fasiro kayo. Eka ndiyo, yo kwana uriona, المؤمن لا يلدغ في جحر. Muislamu eka ndo umwa harumwa djoma dzima kado mbili. Sha ngodjo kubali mwende, eka hakubali nyinyi mbala ze conditions zahanyu, haniko nafasi ya mahadisi yanu, mwatwaliye, mbatsa wentsi, ngamdjo henda, eka Azali inu apvaha inu, yahiba ze voti za 24. Eka Azali nge raiya, ngasi raiya. Ewa, sha ka hange harumwa ze udhwamana. Uparwa ni yeye haparwa pva. Ewa. Hakantsi mbida mbwana madapo hakantsi apvo tsikantsi pvanu. Yatsilile ezi, pvahe uri rumo hakantsi pvanu. Ah, d'accord, ok. Ola wendeswe konfa hakantsi pvanu. Hakantsi shehiri shinu. Shinu djo shikantsi Azali. Ewa. Ola, de communauté internationale. Sawa. Azali nge apvo nge pvanu. Na mbeza hangu ya mbeza hahe. Uyarenge note. Uyarenge note. Ndata, wala wena solution. Ok. Emana ritsodjo kubali tu. Ok. Elewa? Shika nge raisi. Elewa, pvanu tsuka, pvanu. Pvanu. Izo ndeze préalable za mwando ngandzo wandru wanu wafungulwa. Eyo djo harumwa dialogue ndo ka, eka hurifungu piya pvo djo ndo. Sawa. Udjo enda dialogue ndo. Sawa. Na hurifungu piya. Exact. Ani rifungu wenge ridje. Hayi. Inu ya hema politique, Salami nge prison. Inu ya hema politique, Mamadou nge prison. Inu ya hema politique, Sambi nge prison. Inu ya hema politique, fulani nge prison. Yapvo udjo ndo. Inu ya hema politique, Abdallah nge prison. Ani ya he société civile. Exactement. Abdallah nge prison. Yapvo udjo ndo, harumwa dialogue. Udjo ndo. Ani, apvo ngapvo ze shuruti mshindzi, zidjo andzo ziparihane awalan, ha mwando, nge wakati ula. Izo wandru kwadjupvuliliya. Ni hakimu rimwone, kuna udjo usotere ure mpira raha udjadjuwa arbitre ndo. Wa arbitre ukapvatsi. Aya, pvona ro mpira arbitre nda mi joueur mwa hunu, mi joueur mwa hunu, mi nde, mi nda, amdjo ro mpira rudi ndrese. Ewe. Menge izo ndeza sharti mshindzi zahatru. Lewa ma prisonniers wa politique wafungulwa. Olewa, wambao hari kapvatsi ma prisonniers politiques, wambao, nge ma juge, mwamba nyi ma magistrat, maha miraru mshindwa, na ujuge mndru yauwa, na ujuge mndru yahiba, mthibitishe ke mndru yahiba, fanya djau, mshindwa. Mshindwa ndrongo, yetsi kamtsina ma juge wa politique na Mohamed Hussein, waziri wa mahakama hamba, ele suala la sambo lidjo raisi, na wotsi magistrat. Sawa. Pvanga mndru ngoza wondo. Pvanu wanu be mwana da wana watiti. Ngani ngapvo wafungwa, ma prisonniers wa politique wafungwa. Rende yapvi nde hakimu. Nde ze mbili zo, na tsamba ze mbili zo, nde hakimu. Ridjo djo hedjeza zindji, kakarutsandze fanye hu Komori. Kanzo rende Addis Abeba, kanzo, sha mtru amba ze mbili, mshindzi izo. Ka izo, intouchable izo. Ka kweli ngwambo kweli, sila rende. Zila yoka, ngawe raisi, ngapvo tana, izo nda zila ndrongo kao, ngarendo ra discuter mwizo, apvo mi ntsina udjo ndzambe ba, keka tsamba ntsina ukiri, man. No. Apvo ntsitare nda harumwa dialogue. Mbushindwa ho tengweni. Sawa. Kawe mna tengweni. Ekawe alimu. Alimu ye ushindwa. Alimu ye ushindwa. Waziri, inu tsi stratégie yo dja pere, adja fanye lancement ya pili ya dialogue. Mana mfikiri ndo yatsoma uyo. Wakati 2016 ya votewa, yafanya maho na maha mili adja habiliza assises. Ili yapange taratibu ya kani. Apvaha inu idja, ngandora kube 2024. Tsi taratibu, uliyo bakisha maha mili ya ru. Pvanu beke hamba juzi, mwana beke idjo mkini hasha, izo ngazidjo pvenu haze ntsuri djao izo, kapvanu hata ntsi fikira hahe. Ewa. Yo kini kahambilwa kapara. Ni Bolero wa mdru djina, au mdjeni? Amba Bolero. Ewa, mdjeni. Idjo kini kahambilwa kapara. Emlo, kango djo mdru wa. Ha? Mdru ya mpara mwambiye. Ha, pvanu dunia pvake hena ndukwa natsodjua djivura mna bangweni hao. Ewa. Hakapvo haya tu he dunia pia ukule, maesha, elewa. He, yapvo mdji mdzima ulo na problème apvo dunia pia yanga djeha. Djo mkini ha, tsamba djo mkini ha. Djo mkini ha. Kihambilwa, meza kapara. Elewa, sha hapvo yakaye, hau mavuna tengweni, hau ha intérêt za politique, pvanu tsitsaha. Elewa, tsitsaha, tsamba utsaha. Sha, yo tsaha. Izo pia ngazidjo pvenu ha, osoni mwenda. Yo kaba amhuniko, amini fukaya, ya akili, ya uka, ya zali, ya rirumili, ya akili, ya kimakri. Ani yo afikiri, c'est fini. Ani c'est fini. Rikosa, rikosa, rifundisha, kana ushinda rume makiri wa. Heni sa ridjo paro henda harumwa kweli, na ridjo henda. Si wandru wa ushindwa, si wandru wa ushinda. Ngari ndo rashinda, ndo rashindwa, yo nde hali. Isha ikaye, muhimu hatru nde ntsi. Ngarandzo risauve, rifanye inkadhi harumwa o kotsoni li o barini. Bwana waziri, hamwiso mfikira mbasha suala dzima la maili, tsandje delini leo. Ngarikubiyao 2024. E kazi stratégie yafanyao 2024. Bwana waziri, 2019, kama candidat yatimizi 21. Iketsoka imbwana yanyu inu, dizisina maha miraru, mana sa fanya mili, rawasi 2024. Ngodjihisi ukaya ngodjoka candidat harumwa ze élections izo, inga mdjipangao harumwa mkontsi wontsi pia mwaswili apvo mdésigner candidat mdzima ya shena Azali mumshinde, au ngamdjofanya zindru djina. Bakisha maha miraru, tsiku mara, tsiku mara. Ntsina hunika garantie, harumwa ze ndrongoo izo, hauka pvanu, wandru walo kinyume mwa Azali pia, ndo wana mbwana inu ngapvo wandru kotsi wa siasa, au namba société civile. Montsi. Eza pvili wa siasa, lotsi pvala shiyo dzima. Ani zinu parti politique. Hena wandru walo na statut yahao ne programme zahao. Yodjo wakati. Si wakati ze ndrongoo zahadja, wandru djo uhadisi ka naritsanganyihe. Wandru welewana hau kakwelewana. Eka Juwa kadja kirelewana na UPDC mfano. Yo tsi aibu, ni parti. Waka, hudja pvanu rifanye mbwana inu rifanye front commun, ne union de l'opposition. Kedjaka harumwa kapvadjaka article yakahonesa harumwa ye sharti yaritsanganya ukaya, mpaka ritsambaze ze parti zahatru. Hina ndrongoo ne parti hao kamili. Akabadi. Sharti tsanganya objectif ndzima ritowe régime hii. Hata mpaka daula haki. Wenge, yo ndiyo rashilana, ra parti politique, ra société civile. Mpaka daula haki. Wenge karidja pvahanu djapvo ngapvo warwa vote. Heze conditions za ndrabo zila, ntswamini mndru ustehe nafsi yahahe, udjo henda randzi. Yadjamba haishilana na manya kadja. Eka ze conditions nda zila. Yapvo, hena mndru ustehe nafsi yahahe. Udjuwe valeur ya mapesa. Udjuwe valeur ya wakati. Udjuwe valeur ya urais. Kali ntsi dzina bahishe izo dhwamana mndru ndo azirenge. Kapvatsi mndru udjo henda. Ewa, ngwamini uka, kutsini kuamini hukaya eza pvira, ile keleso mdji kentsi. Yo nde mana namba ka apvo ziri ni kaleso. Ok, d'accord, ok. Kapvatsi udjo henda harumwa ze voti randzi. Ngamdjo tsindi ha mdzima, umdunge dingoni. Kapvatsi udjo henda randzi, ka ze conditions nda zinu. Sha ka ze conditions zi change. Pvala Azali akambwa ritsahe wadjeni wadja pvile voti amba ribalighi. Ndi hali. Tabi ngeze voti zonesa ka kweli si wandru rabalighi. Zonesa ka karidja balighi. Hau karibalighi, karitsuwa aminifu. Eka ze conditions zi change. Riono ze garantie pia za uresa voti. Hena wakati pvwadjo dja voti. Akala shaka udjo dja transition, nge pvwadje voti. Bien. Transition, idjeri hantsi zele picha, lahe daula ya Komori ya nyumeni. Ngese ila wadje voti. Yo nde pvanu pvoka hena parti ngiyo huru. Wadjende wao, na raia, Individuellement, ngu ngena yambe waye, ngwendo waye. Aka, sisi parti ndzima, sisi wadzima. Ngena haki ya ufanya mkataba wahahe na nyindrwadjina. Uka hautsaha, eka kedjatsoka pvala article uka dialogue ihisa ka Azali kuna djuwa uka candidat sha we raiya, hama nde maraiya Komori hamba ngwandzo yake candidat tsena mfano. Hatsaha rishinde bwana we yatsi waswili pvanu, na kairi ripvehe candidat mdzima. Izo wandru djuwa hamba. Eka wandru elewana, ndizo kwadjelewana sha yo tsi aibu kaina parti wamba ngarendo ratsahe yezi. Wasitse. Pvenge, mi ntsona kayo mushkila ukaya mndru hadjono kangeno uhodari wa uwana, ka mpaka yatso yelewana na mndru fulani kana ripvehe candidat mdzima, la, la, la. Amfikiriye ntsi ngiyo nkuu, ibali hirano ka, non, izo zo djira ma parti ndzima be candidat mdzima. Sha djo mkini shaka kamdjenda, djo lamba na pvaha 2024 ke waye tse, ya vota waye tse, ida konfanye continuité, zina fanyo ya we kahende, pvanu hende hazifanya. Akabala zila hende waye tse. Mkanyi naye. Elewa, kaila ngiyo hama hende ni ye résultat djadje, ye émergence, ye justice ayiwaswili. Ngiyo djimu ngalihezi wanga rishiya. Ngiyo djimu kedja waswili. Ngiyo mivurano inu, ketsu faisait partie, hapveza mwende sadikwani. Ha? Weka ngwandzo hayati toka na unu wowe, ze ndrabo ngazidjo djirépéter. Eka hafanye bêtise zila uyo, bali kana uro harumwa crise ini, apvo wanga Wakomori, ndo wangamiyao. Wakomori ndo wangamiyao. Mara bwana wazi nafikiri ama ukatali niko kaza kifu, eka ngona makalima ya mwiso, yo ada, ya mpango hatru, ya kaya rassemblement, ya kaya rappel, ya beshe, mimi, beshe zandru fanya zinao, eka de wale neze tamana zele, hezi tabu zandru Mkomori, wando makati, kabla rutuba mpango hatru. Makalima ya mwiso montsi, mi utsaha samaha, eka tsamba kalima pvanu lala wa harumwa mastehi ne, ha? Ne adabu ya urongoza wandru wa djumwa mndru, ha maha, ha maarifa, ha wanashe wa mndru, mabana mndru, apvo ngamtsaho samaha upande uwo, noka mi ukubali critique, mi udjibiwa na mndru anekeza. Kaza poro nifanya problème, mi udjibiwa hako hako. Za pvili, nambiwa Komori, uka tsi zamba leo tsi hadana mzambo, wo wasuya mtoa, uka heki naringi Azali hata, harumwa hata, sheka Azali hola harumwa ezi. Halala hafu, sawa na heli sisi mdzima, halalo hafu. Wadjo ka udjibiwa, ngwadjo udjibiwa. Sha mimi wami kena hundjibiza. Aka, si muhimu Azali yafe wadja. No, no, no. Ilo tsi dalao. Ikaya wadja mndru pvanu hamreme mzinga hafu. Ilo tsi dalao. Mimi kena hundjibiza. Ika she endziya, pvo ndziya mbili bahi za utowa Azali pvanu, yentsi ishandji, hosoni renda hoyi. Harumwa ze mbili izo, ngamtsaho ndzima tsena. Ze mbili izo, yo dialogue. Ili hena raisi udjo kahudja, yarengeleso ka owakomori woshinda wazingamanya mndru. Eka tsamba mndru ngo ezinu hamfu, wakomori wamba kwadjani kubali, ndjahundrana ila légitimité ya, ha? Yapvo basi, beke mahakama tsi yarende mvu, ya sinyi, kamine raisi. She maraya kwadjani kubali, tsina ushindo fanya ndrongo, wadjo unzingamanya. Nge yapvo, tsa inu azamata, wamba wadjo ende 2030, hudja dialogue ihurendze mvu. Relewa, mlango kazoma. Sha yo ni wona una maana hakuu, ya utowa leçon, ya ukaza kifu ye dictature inu. Ike leçon, darsi, yahe maraisi wadjo dja pvanu, de kaya maraya wasiri mtowa Azali. Ewa. Le soulèvement populaire. Soulèvement populaire. Ike darasa, wandru wado rambwa ke maraya inde pouvoir nkuu. De la ramba assemblée générale. Tsi djao? Tsi de bureau, de assemblée générale. Tsi de la bureau amba raisi kadha, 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 au secrétaire. De assemblée générale, wonda si maraya pia. Tsi de ramtowa. Rihuvoti, hakweli handrabo, rihutowa. Oha. Iyo ngedjoka darsi. Ngedjoka darsi, mwadja. Watsina karimenye, shafanyiwa, kwadjwambeza tu, zatufanyiwa. Ripvatsi nkari wa ritadabu. Hiya sha risondzi ani rabika, no, no, omwendo tsi nda unu. Ntsi ndeheli rafikiri, ntsi ndeheli radhwani, ntsi ndeheli randzao. Wanadamu wasoma, walo na doctorat, ma magistrat, ma kadha, ma ingénieur, ma ndini, tsodjeza nkili zitru harumwa goboni zibalwa, katsusubuti zarongowa zamba tsi djao. Hena mndru ngutsohura ka nihenda ngamdjo ulwawa. Billahi nike garantie ulo niwe ka kudjenda kuna hufa. Nike garantie ulo niyo. Ba mimi tsidjuha tsizalwa harumwa fami, watsu paro enda nkodo, watsu paro enda mlo, wafu pia. Wabaki ngaridjo hufa. Tsiono wandru wenda harumwa nkodo. Na nkodo, na nkodo, walo yapvo watsu hufa harumwa nkodo iyo. Walala hitandani wafu. Ndo mana tsi nguhamba ka wahina ngodjo ulwa wahina. Ndo mana utsuhamba ka kuna ulwa wahina. Tabiya ika ulwawa. Urwalwe daraki haho. Hwandzi he tarehi. Le dzina laho libaki. Hena mndru udjo vumbulwa amba Allahumma ighfir lahu, Mngu namrehemu. Utsuna kapvo uhundru wa utadjiri hu. Raha neka ulala hufu karitsudjuwa ka hudziwa. Tsifu nkazi wandru kwatsudjuwa ka tsifu randzi. Ka tsidziwa. Yapvo tsi unende. Yaani, ritowe uhara. Katswenda ramenye, iyo sharia. Sharia sha Mnyezi Mungu ashikubali. Si Wakomori rambiwa za, karitsutsaha uke imamu wahatru, karitsudjibiwa mwendo tsi nda unu. Unu mhara ngwa mwandzao. Olewa? Mwana wadaza, kaza djindji, onko tsukubali ze fikira zahe, ongo kubali kanga wahara. Unu uhara, kwatsuzikubali. Ok, d'accord. Mndru kudjo kubali ya sharmwe tabu inu, na kwatsu sa mwandzanu zamba washemeza hanga. Epvenge, eka ngwandzao, bon, djomkini hake ngapvo foti zahe qiyada, zahe, yaani, commandement. Kake tsu shida ya orienter ze ndrongoo. Izo pia zo mkiniha. Elewa, naam, izo pia zo mkiniha. Sha, yo nde naswaha. Ya naswaha mwiso, ngamparo mwanama. Raisi mzamani, Othman Ghazali. Colonel Othman Ghazali. Yo, raisi mzamani, sha tsi raisi. Yare Mnyezi Mungu. Hamwando. Thumma yasteho wa Komori. Hamara pvili. Eka izo yambao, ho mwono, ho harumwa ulimi wahahe. Zila nde zilo rohoni hahe. Haka izo rambiao handza yarirende zema. Handza yariwashiye Komori ya maesha. Katsushinda. Yadjisundjuzi. Yo tsi aibu. Ngudjo lipvwa he jitihadi yahe ka heni yahahe. Handza. Kutsushinda. Hweishuwe. Yaani, karitsutadja mna rami. Kutsushinda. Inde émergence. Ntsudjuwa le kalima la émergence, terme inu, ndjashinda nayundruwa maana hayo ya kisiansi. Naam. Sha ha udjizitale mtru amba kaya wo mkayo mwema. Wo mkayo mwema. Tayib. Wo ndo uri wenshi yo mkayo mwema. Nda unu. Nde maesha. Amdjo kaye ngu amini kapvatsi ndo pvahanu akandza riwaswili. Nge hundra wo usubuti. No ujasuri wamba kaya, bo Wakomori. Nyi tsi wana watiti, nyi wandru ndo hazi mwasoma hama ndami, raha nami mwabali. Mwamba ndziya tsi nda inu, tsamba nda inu mwamba tsi ndiyo. Apvo amtsaho sama Mnyezi Mungu amthubuti djisundjusa harumwa ze dhwamana zinu. Uhozwa, wandzihe tarehi. Ba uwo, al-i'tirafu bil khata fadila. Ho reconnaître le poto laho wo utukufu. Yoyo kayiri raha no tso continuer. Wambe ngono haya hata ufe djumwa unafiki, ufe djumwa ndrabo, ufe djumwa ndrongoo mbi. Maudu tswa kiyama, hena mrende ya ulembeleye, yandze haki yahe. Kuna ushinda urilipve sontsi pia, ze adjira wafanya pia, rihuye zo rinikozo zo uvurizo harumwa mndro wa jahannama. Yapvo hundru manendi. Wakomori wakarongowa harumwa ele littéraire, hao Wakomori wamba ka Muislamu sa yaona ndjema, za mdjiviza ye dua zambi za mvundza muo. Tsaho Wakomori samaha usundjuhe. Marahaba. Marahaba, bwana waziri mzamani. Ngamfikiri ma rishukuru hakuu, wandru ikao wastahamiliya udunga mpango watru unu, na haujimlisa mbapvi ukaya waziri mzamani, mbinga harumwa ze mbinga wa laniyo yezi ya Azali Assoumani, ngonoso ukaya leo ngulani kabisa. Ndrongoo zo fanyishiha ubadilishiwa wa yezi ha mapinduzi au djamadizo, sha ngu habili ukaya e solution yo badili maudu yahe ntsi, ndo fanyishiha soulèvement populaire, yaani wanantsi wao wadjuhe wao, washemeze ze tabu wao nao, ili Azali pvahi yeshiye ye makalima, nele dandzi le mwana mkomori, yatawe, yanike mno djina, wonesa fikira zino djina, ya batsa wentsi. Marahaba watukufu, ukao ngwandzo mpango wa marahaba, bwana waziri, hukubali, harumwa mpango watru, inshallah taala. Na mwisho, amani na usalama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam.